kuti mafuta azichoka ku nkhokwe za dziko lino kupita kumapampo. Mafuta amene akuchoka ku Tanzania ku Mozambique amene akumapitiranso filling station ndi zithandiza kuti tisakhalenso ndi ma stock out chifukwa muchandanenera kuti chabwino tinavutika ngati dziko kulipira ma suppliers. Zotsatira zake mafuta amene timalandira anali ochepa. Pakadali pano wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Awelani Chilenga wayamikira bungwe la Mera ndi Nokma pa ntchito zomwe mabungweyo akugwira pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Lero atisimikizira kuti aitanisa mafuta okwanira 51.2 million liters kupyolera njira imene akuitcha kuti emergency procurement program. Mafuta amene wawa atisimikizira kuti phatikiza ndi njira zina akafika mziko muno asimikizira nyumba ya malamulo, kusimikiza kwa Malawi, kusimikiza ku komiti kuti ikamakwana 20 January vuto limeneli likhala litatha. Bungwe la Mera linakhazikitsa ndondomeko yobweretsa mafuta a galimoto kudzera ku boma la Kenya pamene dziko lino likukanika kubweretsa mafutawa kudzera mu dziko la Mozambique kamba ka mpungwepungwe wa nkhani za ndale womwe wabuka mu dziko la Mozambique. Unduna wa zamdziko wati anthu pafupifupi 4,000 athawa mdziko la Mozambique kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo. Izi zadziwika pomwe akuluakulu ochokera ku ofesi ya kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, bungwe loona za anthu othawa kwawo la UNHCR, bungwe la USAID komanso bungwe la Dodma anakayendera msasa wa anthu othawa kwawo wa Nyamituthu kwa mfumu yaikulu Nkhani m'boma la Nsanje komwe anthuwa akuwasamutsira. Charles Bensulo walemba ripoti ili. Poyamba anthuwa amafikira msukulu zomwe ati zimasokoneza ntchito za maphunziro. Pakadali pano dziko la Malawi lapeza malo ku Nyamituthu komwe akuwasamutsira anthuwa kuti apereke mpata kwa ophunzira. Mawu ake mkulu woona za anthu othawa kwawo mu nduna wa zamdziko Ahilda Katema wapempha anthu mdziko muno kuti asamangoyankhula za kuchuluka kwa anthu omwe alowa mdziko muno ponena kuti kutero kumasokoneza zokonzekera zothandizira anthuwo. Ifediti ndodandaula kuti takhala tukona maripoti ndi anthu osiyanasiyana kuti akumapita nkunena manambala awo anthu amene akufunika chitetezo chithandizo pabwalo pano, koma timapempha kuti tonse tiziyendera limodzi. Anthu ngati afuna information azibwera ku Department for Refugees kapena kwa District Commissioner nkufunsa kuti manambala anthu amene afunika chithandizo aku Mozambique ndangati. Mawu ake mkulu wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma Charles Kalemba watagwira ntchito ndi mabungwe komanso anthu osiyanasiyana pofuna kuthandiza anthu othawa kwawo. Matikuona kuti zambiri zachitika, matenti alipo, ana kusewera, zinthu zimene zingathandize kuti ayambe kukhalabe bwinobwino, koma pali zambiri zimene zikufunikabe chakudya. So taona zimene tingathe kuthandiza ngati Dodma. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Red Cross Society Patrick Phiri wati akuyesetsa kuthandiza anthuwo kuti alumikizane ndi abale awo. Komanso china chimene Red Cross tapanga ndi kuwalumikiza anthuwa ndi abale awo ku Mozambique kudzera kuyimba foni kuti athe kulankhula ndi abale awo kuti mwina anthu amakhala nkhawa kuti abale athu ali bwanji kapena yuko ali bwanji, kudzera mu foni imene akumalankhula kudzera Red Cross anthu aja kulumikizana mwebwe ndi abale awo. Pakadali pano unduna wa zamdziko kudzera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno wati ukuyesetsa kulemba komanso kuwunikira anthu onse omwe akulowa mdziko muno pofuna kupeza chiwerengero chenicheni komanso kuonetsetsa kuti pali chitetezo chokwanira. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Charles Bensulo. Bungwe la Citizens for Justice and Equity ladzudzula Sylvester Namiwa chifukwa cha zomwe akufalitsa pa zalipoti lomwe komiti yapadera yomwe inafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu linapereka. Polankhula pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wa bungwe la Citizens for Justice and Equity Agape Khombe alimbikitsa Malawi kuti avomereze zotsatira za kafukufuku wa komiti chifukwa choti lipoti lawo linatsimikiza kuti ngoziyi inachitika chifukwa cha nyengo yoyipa. McDonald Chiwayula walemba lipoti ili.
polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wa bungwe la Citizens for Justice and Equity Agape Khombe wati mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development CDED Sylvester Namiwa sayenera kupotoza dala maganizo a Malawi pazotsatira zakafukufuku yemwe komiti yapadera inachita pofuna kudziwa chomwe chinachititsa kuti ndege yomwe anakwera yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu igwe. Akhombe ati Anamiwa kugwiritsa ntchito demokrasi molakwika. Iwo ati zomwe akuchita Namiwa ndizongofuna kusokoneza anthu kamba kuti poyamba Anamiwa ankauza boma kuti likhazikitse komiti yoti ifufuze za ngozi ya ndege, ndipo mtsogoleri wa dziko lino anawasankha Anamiwa kuti akhale membala wa komiti yofufuza za ngoziyi. Koma Anamiwa atasankhidwa kukhala membala wa bungweli anatula pansi udindo wawo, ndipo pambuyo pake anayamba kufalitsa zotsutsana ndi zomwe komiti yapaderayi inapeza chomwe chinachititsa kuti ndege igwe. Tinathokoza ngati amabungwe, tinathokoza kuti apresident atiganizira ngati amabungwe. Isanachitika commission of inquiry ja munthu amene ali patsogolo kupempha kuti patakhala commission of inquiry. Pambali patonse amabungwe mmodzi wa iwo anali Anamiwa. Ndi atawasankha kukhala mmene muja Anamiwa anapatsidwa mphamvu yoyitana wina aliyense nkuthandizira kumpatsa funso kuti dziko live chilungamo. Atakalumbira bwinobwino atagwira Baibulo iwo ngati munthu wachipembedzo. Kungotha masiku awiri tidamva kuti Anamiwa anapita kumbali ena akawalangiza kuti usakhale nawo mmenemu tidzakugwiritsa ntchito pamawa nkukapanga resign. Lero ngati kuli mavuto okhudzana ndi commission of inquiry imeneyi kuinyoza kuinyazitsa ma press briefing akumatsogolera ndi a Sylvester Namiwa amene adakathawa ku bwalo lofufuza mwadaladala ncholinga yoti adzapangenso ataki kafukufuku amene achitikeyo. Ndeti mayena kuti ayi sizikuyenera kutero kukhala sititero. Anamiwa adali mwamene simuwadziwa mbale wanga Sylvester Namiwa adali mneneri wa president, kalembera wa president wopuma Professor Arthur Peter Muthalika ku State House. Kumene kuja atachoka kumene kuja boma litaluza panopo sadapezeso ntchito ina iliyonse mboma lilipoli. Ndiye mwina sindikufuna kuwayika maongawa kwa maziko zotheka kuti muzochita zawo zina zimakhala za mkwiyo kuti boma ili sili kuwapatsa ntchito monga amene adawachitira president wopuma Professor Arthur Peter Muthalika. Komabe mkwiyo umenewo tisaupititse kuti Malawi akhalenso ndi gawo loma kugwiritsidwa ntchito makamaka pa imfa imene ngati chida chonyozera ena. Bungweli lalangizanso Anamiwa ndi anthu ena omwe ali ndi maganizo ngati amenewa kuti asiye kugwiritsa ntchito ngoziyi pokwaniritsa zolinga zawo pandale. Iwo anenetsa kuti ino ni nthawi yoti Amalawi agwirane manja pothana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo monga kupereka chakudya kwa mawanja omwe ali pa chiopsezo cha njala. Monsinyo Tawale, Jaji Madise alide onse amene ali mmene muja, maloya, ma CSOs amene ali mmene muja asafike poti adzachite mantha tsiku lina atalozedwa kuti atitumikirani izi poona kuti mkatumikira izi mawanyozedwa. Zimenezo zimene tikuna kuti Amalawi alibe ufulu onyoza anzawo, ufulu umene ali nawo Amalawi komanso anthu ena onse okhala ndi moyo pa dziko lapansi ndi ufulu oyankhula, freedom of expression. Kamene tili nako chonde ngati anthu opemphera ngati dziko lopa Mulungu, Chisilamu, Chikhirisitu chimatiphunzitsa kuti kamene uli nako gawa. Chonde tente wakumbukira abale athu akafa anthu kumudzi tikhoza kulemba pa social media, yes pa media mukhoza kulemba atolankhani boma sili kuthandiza anthu. Koma kodi ndizoona akhansala amene ayandikana kwambiri ndi nyumba imeneyi, MP amene mwayandikana kwambiri ndi nyumba imeneyi, ndizoona ndizokoma kodi kuti mukhoza kusankha kuipitsa boma polekelera moyo wa munthu uluzike era kugula matumba 10 nkugawa ti makomo 10 nzona makomo 10 chimanga 50,000 per bag, 10 bags is something 500,000. Ndizona bazima milioni zonse tikusunga zichi kulephera kugawa thumba limodzi. Ndeti malimbikitsa spirit yona kuti tikamakamba zabungwe yathu ngati Citizens for Justice and Equity tiyeni tionetsetse kuti chilungamo ndi umodzi komanso kufanana munkachitidwe mu nthawi yovutitsitsa ngati tikhale limodzi Amalawi. Pa msonkhanowu atsogoleri a bungwe la Citizens for Justice and Equity kuphatikizapo Alfred Monica, Frederick Bire Malata komanso Aneli Nthakomwa alimbikitsa Malawi kuti asiye kumvera anthu omwe akufuna kudzetsa chisokonezo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe.
mabungwe omwe si aboma apempha Malawi kuti apewe mchitidwe otsogoza ndale makamaka pa ngozi ya ndege yomwe inapha anthu asanu ndi anayi 9 kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ku Nthungwa mu nkhalango ya Vipya. Wapampando wa gulu la Young Human Rights Defenders Network Melvin Nyumayo ndiye wanena izi pa msonkhano wa Nkhani womwe gulu linakonza ku Mzuzu. Iwo anati mpofunika kuti Amalawi ayambe kuyang'ana chitsogolo polimbikitsa umodzi chifukwa dziko lino posachedwapa likhala ndi chisankho. Ife ngati a Young Human Rights Defenders Network takhala nthawi yayitali tikudikira kuti tione kuti kodi chimene chichitike itachitika ngozi ija imene inachitika ku Chikangawa ya ndege ya MDF imene inachosa miyoyo ya anthu 8 kuphatikizapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Mizimu yawo iwuse mutendere. Ifeyo titakhalakhala timadikira kuti tione kuti kodi zinthu zizikuyenda motani chifukwa chakuti mukukumbukira inu kunena kuti kunapezeka bungwe lina lake limene boma linasankha kuti lifufuze kuti kodi ngozi inaenda bwanji lochoka ku Germany. Bungwe litafufuza linabwera ndi nkhani yawo imene ifeyo tinamva ngati Malawi. Kale kunabweranso pempho kuchoka kwa Malawi kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti bwanji akhazikitse katimu kamene muchizungu timati commission of inquiry kagulu kamene kafufuze mapaderadera kuti Amalawi amvesese kuti kodi chinachitika ndi chani kuti ngozi imene ichitike. Amalawi nayankhula nkhani zambirimbiri ndi mmene amachimverera aliyense ndi kuona kwawo. Komanso kakomiti kaja kamene anasankha president kaja kanabweratu ndi zotsatira zake zimenenso Amalawi ndi anthu ena ambiri amene mwina angafune kuti ankhulepo anayankhulapo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi mzanga Uline Mponda. Tentonenso mitu yake. Boma laonjezera mulingo wa mafuta a galimoto omwe lidziyitanitsa pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Unduna wa za mdziko wati anthu pafupifupi 4,000 athawa mdziko la Mozambiki ndi kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo. Ndipo bungwe la MBC lapereka mphoto kwa amene anapambana mphoto zazikulu pamwambo wa asangalatsi a chaka cha 2024. Takulandiranso mu nkhani zathu. Akuluakulu a kampani yogulitsa magetsi ya Eskom ati pali kufunika kuti dziko lino lichulutse mphamvu zake za magetsi ngati njira imodzi yotukulira ntchito za migodi zomwe zikuyembekezeka kuyamba kuno ku Malawi. Mkulu wa kampani ya Eskom akankwamba kumwenda anena izi polingalira ndondomeko ya chitukuko yomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akulimbikitsa kuzera mu ntchito za migodi zokopa alendo komanso ulimi yotchedwa ATM. Zambiri mulipoti ili. Posonyeza chidwi chawo kuti ntchito yokweza mphamvu za magetsi ipite patsogolo kumapeto kwa chaka changothachi, Eskom idasayinirana mgwirizano ogula magetsi ndi kampani ya Press Corporation yomwe ikufuna kuyamba ntchito yopanga magetsi okwana 50 megawatts. Poyankhula ndi MBC akankwamba kumwenda adavomereza kuti ngati kampani yogulitsa magetsi komanso ena omwe amapanga mphamvu za magetsi ali ndi ntchito yayikulu yoonetsetsa kuti magetsi akukhalapo okwanira kuti nsanamira za mu ndondomeko ya ATM ziyende bwino ndi kubala zipatso. Iwo anaonjezerapo chitsanzo monga kampani yomwe ikufuna kuyamba ntchito yokumba uranium kukayerekera kuti ifuna magetsi ochuluka kuchokera ku Eskom m'malo mogwiritsa ntchito majenereta kuti ntchito zake ziyende bwino. Kotero pakufunika kampani zina zochuluka zopanga magetsi kuti zibwere mdziko muno. Pakadali pano unduna wa zamigodi ukuchita zokambirana ndi kampani zingapo zomwe zikufuna ziphaso
zoziyenereza kuti ziyambe ntchito za migodi mdziko muno. Kupatula migodi, ntchito zina monga zokopa alendo zimafunanso magetsi ochuluka, kotero kuti kampani zomwe zimagwira ntchito za mtundu zati maso awo ali ku Eskom ndi ena opanga mphamvu za magetsi. Pakadali pano Eskom ili mu magawo omaliza a ntchito yoyamba kutapa magetsi kuchokera mdziko la Mozambique, zomwe akuyembekeza kuti zitheka ukamafika mwezi wa April chaka chino. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lapereka mphoto kwa amene apambana mphoto zikuluzikulu pa mwambo wa asangalatsi a chaka cha 2024. Iwowa ndi katswiri oyimba nyimbo zauzimu Mina Kuchinga komanso katswiri osewera mpira wa miyendo mu timu ya Maite Mukulu Wanderers Isaac Galiati. Simeon Boyce ali ndi zambiri. Awiriwa ndi omwe anasankhidwa kuti anasangalatsa anthu kwambiri mu gawo la amuna komanso akazi mchaka cha 2024. Mphotozi ndi kuphatikizapo cheke cha ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha kuchokera ku sukulu za Maranatha, television ya Plasma kuchokera ku kampani ya Sanweka Tech Companion, makina opopera madzi pogwisa ntchito mphamvu ya dzuwa a ndalama zokwana 8 miliyoni kwacha kuchokera ku kampani ya Synthesis Agriculture. Polankhula ndi MBC atandira mphotozi awiriwa athokoza bungwe la MBC ndi abwenzi ake omwe akuthandizana nawo pokonza mpikisanowu. Choyamba ndiyamike Mulungu chifukwa cha moyo komanso chilichonse chimene ndakhala ndikupanga. Mulungu akhala thandizo kwambiri ku moyo wanga. Sindinayembekezere, sindinachione chikubwera koma chifukwa cha chikhulupiriro chimene makhala nacho pa zinthu zimene ndikuchita. Ndamuona Mulungu akukhala kumbali yanga mu zinthu zonse. Komanso ndithokozeso a MBC Entertainers of the Year amene anakonza mwambo umene uwu kuti zindikira kuti lunsoli likutheka likuchitikadi kuyo mpaka kuti sankha ndisaname ine ndakhala ndikuyamikabe kufikira tsiku la lero. Choyambirira ngothokoza Ambuye kuti wakwanirisa chinthu chimenechi kuti ineyo ndikhale otenga chinthu chimenechi. Then ngothokoza kumwamba kuti ndine amene ndinawina. Chachiwiri ndikuthokoza ma companies onse a Synthesis Agriculture, a Sanweka, a Maranatha komanso a MBC. Mawu ake ogwirizira udindo wamkulu woona za mapulogalamu ku MBC a Emmanuel Twala wati MBC ndiyokondwa kuti yakwaniritsa malonjezo ake pofuna kulimbikitsa ntchito zaluso mdziko muno. Ife kwathu ndikosangala ngati MBC zitatu kwenikweni. Choyamba ndikufuna kuthokoza amene alandirawo kuti alandira chifukwa nkutheka wina ena amawina koma kuti alandire mphothoyo nkumakana to refuse to be associated in the brand ya company imeneyo. Tsono ife kwayamba ndikuthokoza kuti Mr. Isaac Galiati avomera kuti alandire mphotho kuchokera ku MBC imene atipatsa ndanzathu ma company Synthesis Agriculture, Maranatha, Sanweka. Komanso Mina Kuchinga chifukwa chokuti iwo avomera kuti akhale nawo mbali modzi ya MBC kuvomera kuti atenge mphotho ingati imeneyo. So kwa ife nchimwemwe, kwa ife nkusangalala kuti anthu amenewa anthu a talenti zawo zikuluzikulu koma avomera kuti akhale mbali modzi ya MBC. Sitisiya chachiwiri tipitiliza chaka chinonso mwambo umene ulipo atanditsimikizira kuti mwambo umene wa MBC Entertainers of the Year ukhalapo chaka. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lati lidzapitiriza kumva mlandu okhudza yemwe anali nduna ya zamphamvu ndi magetsi a Newton Kambala, mtsogoleri wa chipani cha Afodi a Enoch Kihana komanso yemwe anali mlangizi wa president a Chris Chaimabanda pa 27 January pomwe mbali ya boma izabweretse mboni yachinayi pa mlanduwu. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango koma akuwerenga ndi Abdul Rahim Kamwana. Mbali ya boma inabweretsa mboni yachitatu pa mlanduwu a Patrick Matanda omwe pa nthawiyo anali mlembi wamkulu mu nduna wa zamphamvu ndi magetsi kuti apereke umboni wawo pa nkhani yokhudza makontragiti a mafuta. Oyimira boma pa mlandu kudzera ku bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB a Imran Saidi ati mbali ya boma yatsala ndi mboni imodzi pa mlanduwu yomwe akuti ndi ofufuza za mlanduwu. Mayo ili ndi ntchito yake imene imayendera
ndipo anduna amboni aja anatsindika kunena kuti muzonse zimene a minister akanafuna kuti zichitike koma zonse zimene kuti zichitike pansi pa lamulo. Ndiye umboni wathu ndi woyenderana kwambiri ndi zimene iwo akamba kuti pali zina zimene ifeyo tinabweresa ku khoti zimene tikunena kuti anduna I think anatalikitsa manja popanga zina zimene zinali kunja kwa lamulo. Mmodzi mwa maloya oyimira oganiziridwa pa mlandu Akhumbo Soko ati ndi okhutira ndi momwe mboniyi yaperekera umboni wake. Nduna ili ndi ntchito zimene imene kuti igwire. Malamulo amanena kuti nduna ikuyena kupanga zakuti. So mukawerenga malamulo a dziko lino amanena ndithu mwachichuchu ntchito imene akuyena kugwira anduna. Nde timafuna tingoonetsa kuti zimene amachita akambala sikuti kunali kuphwanya malamulo, sikuti kapena afuna chita za chinyengo, amagwira ntchito yawo. Amayenera kuti ayang'anire onse amene ali pansi pawo kuphatikizapo akunokuma. Chifukwa mafuta akasowa mdziko anthu samatukwanatu anthu akunokuma, amatukwana president ndi nduna. So iwowo anali ndi udindo onetsetsa kuti zonse zamafuta zilongosoka. Bwalo laling'ono la milandu ku Blantyre latulutsa a Macpherson komanso alinda chitala omwe akuyankha mlandu ochitira nkhanza mwana. Bwaloli lidzapitiriza kumva mlanduwu pa 28 mwezi uno. Awiriwa amasungidwa ku ndende ya Blantyre yomwe imadziwika kwambiri ndi dzina la chichiri kuyambira pa 16 December chaka chatha. Mu chigamulo chake Magistrate Euphrasiana Zombe Moyo walamula awiriwa kuti apereke 300,000 kwacha aliyense ndipo apewe kulankhulana ndi mboni komanso onse okhudzidwa ndi mlanduwu mwa zina. Banja la achitala likuyankha milandu ingapo yonse yochitira nkhanza mwana. Bungwe la Malawi National Council of Sports layika chaka cha 2030 ngati nthawi imene likufuna kumatumiza matimu ku mpikisano ndi cholinga choti akapambane mamendulo. Mkulu wa MNCAC a Henry Kamata anena izi pamene anakumana ndi adindo oyendetsa masewero osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. 2021 Malawi inakachita nawo mpikisano chitimati regional 5 games ku Lesotho. Pano ndikamba panopa ana amene anapita ku Lesotho kuma sports association kulibeko apita kuti tidawataya. So nthawi zonse takhala ndi mipikisano imeneyo timakamba kufuna sokwanyuwani koma sitikuyenera kuti titero tiyende nawo ana aja tidutse nawo mnjira zosiyanasiyana tine kuti masewero osiyanasiyana afike pano kuti no apya. Ifeso ngati ma association pena pake sitikuchita bwino tikala kuti nakati kuchachita tilape kuti timenera kulapa kuti tiyambe kuchita bwino koma nthawi zina zimakhala kuti ena akuyankhula mbali ina wina akuyankhula wina sitimabwera pamodzi koma chifukwa mwina tabwera pamodzi ndetakusana kuti achikulire muchita mbali musiti ife tichita mbali koma nkhani yake komwe ndikuloyera ndikukana ndikuloyera njira iyi ndikuti mwina tonse tiziyendera limodzi komanso nthawi zina mashotikati kwambiri ku sports kulibe mashotikati winning medal kulibe mashotikati long term development plan 10 years 10,000 hours tizitsatire zimenezo ena fe tinaziyesa ngati judo tinazo zimagwira ntchito muno bwino. Mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Ekhaya a William Mpinganjira ati maloto awo osewera mu timu ya Super League akwaniritsidwa mwachangu kusiyana ndi momwe iwowo ankaganizira. Dzulo timuyi yazigulira malo mu Super League itatenga ukatswiri wa ligi ya mchigawo chakumwera pogonjetsa Nyambado United ndi zigoli ziwiri kwa adu. Izi zachitika pomwe timuyi yasewera zaka ziwiri zokha mu ligi ya mchigawochi zomwe Mpinganjira ati sanayembekezere. Aine ndinosanga kwambiri chifukwa chokuti isaname imene season imayamba sikuti timayembekezera kuti tingawine ligi imeneyi. Tinkangota timu yathu yapangidwa promote tione kuti tilimbe tisavutike tingoyesa kuzafika second round. Nde ndinochisangalalo kwambiri kuti tazafika pamene papa ndithu. Zomwe timapanga zija timafuna kuti anthu ayiziwe kuti timu iyi mukuona amene kulili masapota yamba kubwera okha. Mmene timachoka ku division 1 tinali masapota ochepa koma pano pa ndi mpira omwe timapanga komanso organization yathu zimathandiza kuti timu ijaziyenda bwino. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Boma laonjezera mulingo wa mafuta a galimoto omwe lidziyitanitsa pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Unduna wa za mdziko wati anthu pafupifupi 4,000 athawa mdziko la Mozambiki ndi kulowa mdziko muno potsatira ziwawa zomwe zikuchitika mdziko lawo.
ndipo bungwe la MBC lapereka mphoto kwa amene anapambana mphoto zazikulu pamwambo wa asangalatsi a chaka cha 2024. pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. madzulo ano munali ndine Aida Chiwaya ndi mnzanga Yulinile Mponda. mwakoma nonse. Abalaini kumajere kuno ngati simnabwereko muphonyana nzinthu za nkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija zikuluzikulu amati zisanu muzipeza kuno. Kumaiko kwina kulibe. Do you love food?